Oyente bon tardi, awe nos ta bolbe bai duna bosnan poko informashon over di nos deportenan ku tin i natural nos ta bai riba e Champions League awe pasobra awe tin wega di Champions League. Mi kere yama tur hende bon tardi, tur e sponsornan. Danki ku boso ta sostené nos programa i tur hende ku hasi aña awe pabien, esunnan ku tin kibrante salú beterskap manera nan ta bisa i esunnan ku a kome bon probrecho ku ta kome ke men di esunnan a kome kaba bon probrecho. Laga nos kuminsá mesora, nos a bai riba nos Champions League. Awe nos tin diesun di februari, nos tin den Champions League, nos a cuminsa cu bo mesa awe tin un wega cayente, awe tin un wega cu hopi hende na Boneiru ke a spera cu laga nos bisa ta bay bira un wega heavy y mi ta kere cu ne ta bira un wega heavy tambe pasobra tin hopi fanatico di e ekipo ki na Boneiru. Nos a kuminsá manera e tabla ta, manera e schedule ta butá, ta bes nos a kuminsá ku Brest kontra Paris Saint-Germain. Ke men di esei ta ta tuma lugá un ora i 45. Ya, akinanan bo men sa Paris Saint-Germain ta un ekipo ku Hopi trayectoria cu ya e ta e favorito pa gana e wega aki. Pero door cu nan no ta den nan gran forma, bo ta haya cu ya Brest por sorprende. Laga nos ban wak, Brest ta na cas, ke men di ban wak kico por pasa. Nos tin otro wega cu ta Juventus contra PSV. PSV a bini laatste naki riba. Riba Liga Europeo kaminda ku el a gana di Liverpool. El a gana di Liverpool ku tabata na kabes den e riba tabla di posishon i Liverpool ta den top awor aki i PSV a gana di dje pero na kas mes el a el a empatá. Ke men di e kos ei a bira un kos masha ferfelu p'e. Anto, ya, Juventus ta na kas kon ku bai bin Juventus ta keda un ekipo grandi den Europa. E ta keda bon i ora ku e ekiponan aki tin ku hunga bala, nan ta krese. Anto e ora ei bo ta haña PSV por hañ'é den problema awe tardi. Pero ya, laga nos spera ku pa e hulandesnan PSV por sali di porta grandi òf fòrsa un empate i otro siman e lo wak kiko ta hasi na Philips Stadion na na Eindhoven. Bo tin Manchester City kontra Real Madrid. Esaki ta e kraker djawe. Awe mi ta kere tur hende ta riba e wega i nan ta baha Manchester City kontra Real Madrid. Kaminda ku aña pasá Manchester City a gana di Real Madrid, ke men di awor aki Real Madrid tin ku saka sla i nan ta kuminsá na City, ke men di pa otro siman nan bai Madrid. E ora ei bo ta por mira e wega aki kuator djawe tardi. E televishonnan lo ta fe trempan nos bai mira e kos aki. Ey, Manchester City ku no ta drai bon. Bon, tur dos e ekiponan aki ta tin nan nan down e aña aki kaminda ku nan no a sali drai, bo sa, den top manera nan a kaba aña pasá. Ke men di, pero tur dos ta kresiendo, paso lasonan aki Manchester a gana su dos tres weganan, Real tambe ta ganando, Real a bira pèrdè uno, ma esei ta kos ku por pasa tur team, esei ta hasi e kos great, ku bo ta gana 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 so na dado momento e ta bira laf, pero na momento ku bo tin laga bisa bo ta pèrdè un, bo sa, anto e kos ta bira great. Bo tin tambe Sporting Lisbon. Ku ta bai kontra Borussia Dortmund. Dus awetari nos por mira e kuater partidonan aki. Kada hende lo preferá di mira su ekipo, pero den e kaso aki mi ta ami ta bisa e wega di Manchester kontra Real Madrid ta e e wega djawe tardi. Esei ta bira. Ku mi ta kere tur televishon, tur kanal di televishon lo ta pas'é tur kaminda, vooral na Boneiru ki ku nos fanátikonan di Real Madrid ta basha nan ta basha bai mira ku e leu mai trabou un ratu pa bai mira futbòl. Esei ami tini ora Hulanda ta hunga, mi ta bisa nan fe trempan na trabou, mi ta traha e dos oranan i otro ora, ma pero pa mi baha bai wak mi futbòl. Mañan ku Dios ke tambe nos tin wega, mañan ku Dios ke mi ta bin riba e parti di kon a bai den resultadonan djawe i nos a pasa mañan ku Dios e wega i mañan ku Dios ke di mes dia 18 tambe bo ta bai haña e e returnnan. Ma en todo kaso bo tin dos manera mi a bisa bo tin dos club di Hulanda den e e e fase aki anto bo por haña ku pasobra mi tabata kombersá ku un par di hende a bisa mi si pero kon e kos ta presis den otro anto mi ta bisa nan ku por sosodé por no ta no ta mester ku dos ekipo den mesun pais por topa otro den final. Ta posibel. Inglatera kontra Inglatera, Spaña kontra Spaña, Alemania kontra Alemania, Fransha kontra Fransha, ke men di Italia kontra Italia, ke men di por sosodé. E tim dos tim di Hulandanan, PSV ku Feyenoord tambe ta den ta para. Ke men di esei. Ya, ku ne sosodé p'e dos hulandesnan ei, ta kon? Hulanda, doko tin? Hulanda ta sali for e boi awa òf e ta sigui bai mas boi awa? Ke men di esei shownan ta e partinan kaminda ku bo tin e Champions League ku ta algu ku ta drai zetá lastu tempunan aki. Mi a keda di bini ku pa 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 nos oyentenan Kuantu wega a drai, ke mende kuantu wega a wòrdu hungá, kuantu e entradanan ta ta, nan ta papia kuenta di e e board ta papia kuenta di si nan ke sali fo'i gana miyon bai biyon. Ke mende nan ke bai un stap mas haltu bai bai wak kiko nan por logra ku biyon, pero un kos si a wòrdu kaba a wòrdu hopi mas tantu wega hungá i tabata tin mas tantu team ku a part a bai kuminsá e Champions League ke men di bo ta haña ku nan ta hungando weganan i poko poko karchinan ta bira mas karu tambe poko poko karchinan ta subiendo pasobra mas leu bo yega mas karu bo weganan ta bira. Anto esei nos te wak awor mi tin bai wak studi'é pa mi wak e persentashenan kuantu sèn nan haña etsetera etsetera i kuantu e e ganador i e e esun di dos kuantu sèn nan ta bai haña den na e final di Champions League i tantu Europa League pasobra tur dos ta generá hopi sèn nan ta mira tur dos e e e e liganan aki huntu nan ta purba buta nan anto bo ta mira e ora ei ta bira bedragennan grandi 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 pa nos fut pa futbòl di Europa. Nos tin djis ki mi ta spera ku mi lo hañele luti. Nos a spera ku nos hañ'é purba Boris paso ayera parce Boris a purba pero e no ta bai. Anto ya un tin modo di hasi esei ta bo mes sa e komunikashon tin ora ta ferfelu anto vooral ku kaminda luti nan ta ta na Honduras nan ta einan e U 17 nan ta hungando, nan ta bai hunga, dus mi tabata ke tende di Luti, wak ku Tobon tambe tei pa nos tende kon ta i kon kosnan ta kanando, e tur e desaroyonan ku tin, pero Luti bisa mi ku awe e ta sòru pa e ta den kamber kaminda ku e internet ta muchu mas mihó, anto e ora ei pa nos por. Pa nos por haña kontakto kuné, ya pa asina nos kombersá over di esei. Ayera Ryan a papia di a papia bon di e di NBA kaminda ku basketbal tambe ta den full swing i nos a opta pa hasié dos bia pa siman, kimen di dan di djabièrnè na e Ryan lo tei Atrobe ku e informashonnan pasobra djayera pa awe masha poko a pasa stende lo ta keda kasi mesun kos ya uniko ku e resultadonan esei e lo duna verder djabièrna. Nos tin dus na Boneiru úniko ku ta sigui ta Kopa Lito. Kopa Lito, Dios grasias, danki Dios e muchanan si por sigui hunga i m'a komprondé ku pa e muchanan no tin problema ku rèfli, nan ta sigui nan weganan gewoon. Esei tambe Ryan a duna ayera e skornan i kiko ta bai pasa e weganan pa e próksimo siman. Dus esei nos lo ripitié djabièrna wak tur kos kon kos ta pa e e muchan e hobennan. Dus e koe ta hopi great. Verder mi a mira mi ta lesa den komunikadonan tokante di e tokante di e e muchanan di Honduras U diesshete ku ta na ku ta na Honduras ke men di U diesshete te enanan bo ta haña ku nos por bisa ku nan mi a mira nan train mi ta sigui e e komo si bisa e e parti di di FFB FFB tin su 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 komo si bisa Su website, anto eynana nos por mira cu e muchanan ta full den swing, ke men di mi ta kere cu nan nan a perde parce contra Puerto Rico, ke men di esey ta ya esey nan tin cu haña experiencia, anto dor cu nan tin cu haña experiencia bo bisa e perdi no ta nifica nada malo, ke men di pasobra. Di mes nan ta haña nan ku un ekiponan ku ta mas avansá ku nan, paisnan ku ta mas avansá ku nan, e ora ei bo ta haña ku ya, laga nos bisa ku nan nan tin problema por ta den kuminsamentu, pero despues nan lo bai resultá tòg ku nan ta sali. Sí, nan a pèrdè ku Puerto Rico ku skor di tres pa nada. Esei Boneiru a pèrdè kontra Puerto Rico, pero esei Puerto Rico kòrda bon ta un pais grandi, Puerto Rico ta un pais muchu mas grandi ku nos i ya, e hopi bia e E kos ta bai na kantidat di hende. Hopi bia tin hende bisa mi, no ta no ta bèrdat, pero ku bo mir'é bon mundialmente, e pais chikitunan hopi bia, tende ta tur biaha, nan tin problema ku pais grandi. Anto esei, once in the blue moon, bo por haña un pais chikitu ta dal un pais grandi. Pero ya, ora ku esei pasa tambe ta fiesta, e pais chikitu ta fiesta den tur deporte mes, den tur, den tur deporte. Ke men di, manera wak kon Boneiru den windsurf, Boneiru ta sali kampion di mundu den diferente di e stylenan, freestyle, tur e stylenan ei, ke men di bo ta haña ku nan ta, nan ta deskatá. Anto esei tambe mi ta haña hopi bon i ku bo mira bon aki na Boneiru nos tin e infrastruktura korekto pa por praktiká e deporte di windsurf. Ke men di i bo ta haña muchanan, vooral Taki, Tonki, Vrieswijk, e personanan aki nan ta ke men di nan ta train tur dia, tur dia, tur dia i aki nan e weer ta Cooperá tremendo, biento ta cooperá tremendo. E awor aki e temporada di djis aki despues den februari, mart aki cuaresma ta cuminsa caminda cu biento ta aumentá bira cu bo ta haña cu nan lo por haci hopi bon practica y nan ta nan ta haci tur eseinan. Nos tin oyente na liña? Of Luti. Ey, si, nos tin Luti. Hopi bon. No haya combinacion, comunicacion ta hopi bon. Luti, bon tardi. Hey, bon tardi. La escuchas, bon tardi. Aha, con, con a bai, con a bai? Bon, tranquilo. Aha, con ta banda di Honduras nai? Con ta ke weer? Ah, ke ba, ke ba ta tranquilo, bon, solo. Aha. Bo ta bon. Ok, ok. Hopi bon, hopi bon. Luti, prome pregunta, normalmente eigenlijk ta ta bon, ta tin papia, pero ta bon ta bezig ke muchanan awor ei, e ora ei abo ta take over p'e. Esei ta korekto? No, bon, si, mi ta kina como, si, como hefe di delegacion. Mi tin cu bisa tur cos ta bon, bon organisa, así cu men di tur cos ta canando segun e organisacion ta y tur muchanan ta contento, nan ta pasando bon, men di tin niun problema. Ok. Mi a wak den riba e pagina di Facebook di FFB kaminda ku Boneiru ta kai vensé tres pa nada kontra Puerto Rico. Kon e wega a bai? Lu ta mir'é i lu ta kombersá ku ta bon kon a bai ku e wega? Sí no, e wega a bai bon. Mi tin ku bisa ku ta kon tres deskuido Puerto Rico hinka gol i nos tin ku komprondé ku Puerto Rico su hungadornan no bisa tur ta ta bai MLS na Merka, ke men di nan den akademia, ke men di nos muchanan hunga bon, ke men di tres pifio tabata gol pero pero pa bo mira tòg nos nivel ta hopi alto ku nos por kompetí ku Puerto Rico. Pero Luti hopi bia nos ta papia kuen di nivel ta haltu di otro pais nan den e kaso aki kiko asina ta haltu nan teknika nan sistema di wega nan kondishon nan fisika e kosnan ei tur ta miyon ku nos? No, nan teknika ku nan fisika ta miyon ku nos. Ah, nan teknika ku nan fisika ta miyon ku nos. Si, no, si. Dor ku nan ta train mas, nan tin mas posibilidat ki men di, pero nos sistema di wega nos ta dominé hopi bon. Men di, ma mira ku nos sistema di wega ta hopi bon. Luti, mirando, mirando kon Nos na Boneiru ki nos ta praktiká i nos ta usa hopi método di Hulanda, ke men di hopi style europeo, di laga bisa Hulanda o Europa, nos ta mira tur e ekiponan ei, nos ta usa ménos di di Midden ku Zuid, Noord Amerika, ke men di bo ta mira un diferensha ku Puerto Rico ta usa ku nos, laga nos bisa nan ta usa mas e parti di di Merka, Zuid Amerika, òf nan ta usa e parti Europa tambe? Bo, si nan nan ta usa tur dos parti, pasobra ku mira tin hopi hungador di Puerto Rico nan si ku ta bai MLS pero nan ta hunga na Europa tambe i mayoria di ekiponan ku ta partisipá aki den mayoria di hungadornan ta hunga na Europa. Anto esei nan ta kombiné bon ku e sistema di di Homse di Amerika, pero nan ta hasiné bon, nan so gana. Yep. Ke men di nan ta hunga tòg ku ne kombinashon di style europeo, style ingles i ku nos sistema, ke men di ku sistema latino nan aki. Si, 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 nan ta kombiné bon, nan ta nan ta hasi hopi bon ke men di, bo ta mira ku nan tèknika tambe ta yuda nan hopi pa nan por kombiná nan dos. Ma, Luti, nos por a mira na Boneiru kon ora ku Boneiru ta hungando den e señornan, ora Boneiru ta hungando kontra, laga nos bisa, Honduras, otro, e otro lugánan ei, Caicos, nan aki, Cuba, òf tur e lugánan aki bandanan ku nan físika ta, nan ta hunga mas duru ku nos. Awor den e muchanan aki tambe bo ta mira ku nan ta hunga mas duru ku nos? Of nos ta hunga mes duru ku nan? No, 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 nan ta mas duru ku nos. Nan bo ta bisa na físika, mi ta bisa ke muchanan ta kome. Otro fe nos, pero mi ta kere nan alimentashon lo ta otro fe nos. Pasobra nan físika ta, bo mira muchanan di nos ta manera ta yuda esunnan ku nan ta hunga bala pa nos. Anto, verder kon e preparashonnan ta pa e siguiente wega? Paso awor aki e siguiente wega segun mi ta 21. No, nos siguiente wega ta djarason kontra Honduras. E teken ta straño, anto djainan bo tin 23 di februari tambe nan ta hunga i. No. No, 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 no. Ah. Bo ta proba que aceite mucho muenan. Ah, esaki ta mucho muenan. Ok, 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 ok. Eh. Ah, ok, ok, ok. Nos ta back. Ay, ay, bo, bo tin rason, bo tin rason. Aha. Contra Sint Maarten Francis. Sí, sí, danki pa e correccion. No ta problema. Ah, e ora ei, e ora ei e schedule di e mucho homennan mi no tin, pero e ora nan falta dos of tres wega mas. Dos wega mas nan falta. Nan falta. Un contra Honduras. Un contra. San Martin, parti franses. Ah, San Martin, parti franses. Ok, San Martin. Ok, e ta great, ta great. Laat nos spera ku nos wak, laat bisa seis punto den e dos weganan aki. Paso Honduras tambe ta un duru, of no? No, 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 si wak. Tur ekiponan aki ta duru, paso wak. Mi manera bo ta bisa, manera mi ta bisa bo, San Martin, San Martin ta kasi tur hungadornan ku ta hunga na Francia, ki lugar ei. Te mayoria di ekiponan no ta hunga na nan mes isla. Nos ta un di poko of e uniko pais, isla, ku ta hunga ku nos mes hungador. Ok. Anto e hungadornan, hopi di nan, di paisnan, hopi di nan ta hunga na Merka of na Europa? Si, kasi tur. Kasi tur? Na Europa? Kasi tur hungadornan, si, si. Na Europa nan ta hunga? Masha poko. Ok, ok. Dus es einan bo ta mira, nos tambe tin cuminsa saca nos muchanan laga nan bay hunga fo'i fo'i Boneiru, Europa of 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 Merca mes, Venezuela. Ryan tabata papia cuenta di pa bay hunga na Colombia. Tambe ta un posibilidad hopi bon. Mi no sa con leu bosnan ta cu e parti ei. No, ta p'esei mes nos ta bin e torneonan aki pasobra muher e torneo aki ta clasificatorio pa mundial. Ni mas nos clasifica ora nos yega e banda nos por bai pasobra nos ta miembro di FIFA. Pero toch la inca nos ta den, con que inca nos ta den pa nos coge experiencia y pa hende ta wak nos hungadornan tambe ey en vez di ora nos hungadornan tin e chance di wak scout pa bin pa bai Merca of Europa pa bai bai. Esey esey ta algo cu mi ta desea di profundo di mi curason pa mira muchanan no. Mira e muchanan, e hobennan aki, bo sa bai den otro ekiponan na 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 Europa of pa mi hopi bia nos bisa Europa no, pero Merca mes ya caba tin tin bon tin bon nivel, Venezuela, Colombia, dus esey esey laga nos bisa cuanto aña lo di ta pronostica cu nos ta yega einanan. Mi ta kere ku ya kaba nos ta puesto esaki ta base mas dos di nos ta na Hulanda, pero mi ta mira ku mi ku hopi nos tin hopi prospecto ku pronto mi ta kere ku nos tin bouta mucho di nos tambe ku lo bai bala sea na Merca of na Europa. Ekiponan ekiponan americano, scoutnan americano nan ta nan t'ei na hopi na e turnoinan aki? Si semper bo ta hena na toernooi, paso nan ta nan ta bin wak e talentonan hunto pa nan skoenan. Pasobra den beisbòl esei mi sa ku den tur e toernooinan grandi aki ku p'e muchanan ku tin den Karibenan aki bo ta haña e e scout di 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 e ekiponan di big league hopi ekipounan nan ta wak vooral E e Curacaleonan awor ki den futbol nan por mira nan por mira Boneiru tambe ora ei. Si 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 nan ta mira Boneiru si si tur tur nan ta mira tur e hungadornan. Ok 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 anto kon ta ku ne parti di disiplina den muchanan nan nan tei nan ta tende nan ta sigui ordu manera debe ser? Esei ta un kos hopi bon ku muchanan aki. Mi tin ku bisa bo ku e selekshon aki ta poko mucha hopi disiplina, nan tin masha disiplina, anto esei ta yuda ku nan ta tòg riba e tereno. Bo ta mira apesar ku e hungadónan físikamente ku tur kos bini kontra kara nan ta mas ku nan, pero bo wak ku nan ta duna tur ku tin i ku nan disiplina pafó di e torneo, pafó di ora di wega tambe ta tremendo. Nan ta. Esei, wanneer nos ta bisa semper disciplina ta riba tereno so mes tine bo mes tine all around, tur caminda. Anto si bo tine tur caminda, si si, ok. Luti, otro un parti, bo ta bo ta na Honduras, pero con, ablief? Dal bai. Si, con ta con ta cu nos. Laga nos bisa nos nos mi ke yam'é problema ma kon ta nos desaroyo den lokual ku ta pasando na Boneiru mes ku futbòl señor. Boa, lokual ku ta pasando na Boneiru ta ku bon e refrinan a pidi nan a pidi dos siman pa nan por pasa den di e di e kos ku a pasa. Ku ayudo profesional y esey nan ta haciendo, anto nos ta warda con lagando pa nos bay, anto pa loke ta e otro parti cu tur hende ta spera e strafnan, nos tin nos canalnan manera mester cana segun nos reglanan, anto esey nos ta cana normal, trankilo y tur hende ta sa mi ta kere den curso djawe o mañan ta kiko ta e decisionnan di parti di di tur e comision e comisionnan cu tin cu tuma decisionnan. Esey ta bon. Awor di parti di directiva di FFB e ta pidi su miembronan tambe cu ta e ekiponan e ta pidi nan pa nan tambe bay den un bo sa den un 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 laga mi bisa den un setting caminda cu nan tambe ta bay purba moda di traha riba e disciplina mas miyon. E parti psicológico. Sí, esei ta un peticion cu nos ta haci na cada ekipo, pasobra cada ekipo ta responsabel pa nan hungadónan. Correcto. Kiko pasa ta ekipo cu falta, anto un hungadó ta parti di beta, anto esei nos a pidi tur ekipo tambe di nos lo bay yama un reunion pronto tambe cu tur ekipo pa nos splica nan ta kiko ta e medidanan tambe cu nos bay tuma pa evita cu tur cosnan aki nos ekipo por pasa otro. Ya, esei e ta un parti ferfelu si paso tin ora mi ta sinta na casa cu gana bai mira futbol pero un por esei ta hopi jammer. Awor mi a papia den un programa cu mi ta di djaluna of ta siman pasa mi ta corda. Si, caminda cu caminda cu mi ta bisa cu pa nos busca rèfife Corsou of Aruba. Awor, Luti ta ei of la bai? Si, esei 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 ta un posibilidad caminda cu bo por haci esei pa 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 steun, sostene esun di Boneiru haci e cuerpo un tiki mas grandi y mirando cu Ref na Kòrsou futbòl ta pará ketu, mi ta kere ku e personanan aki, e refnan aki lo ta chèns lo ta grandi ku nan por bini, anto bo sa den kiko tambe mi a pensa Luti, ya mi ta bisa mi pensamentu por ta boso por bai papia ovi dje, mirando kon na Boneiru den vooral na Mariadal. Den den hospital bo ta haña e dòkternan nan ta bini traha tres luna òf den departamento di gobièrnu tambe nan ta bini traha tres luna bai bèk. Un tin un posibilidat pa regla algu asina ku e un par di rèfri ya dos tres rèfri di Kòrsou bini pa bin sostené nos kinan na traha laga nos bisa tres luna dos luna bai bèk. Paso ku nan tin ke ta bai bin bai bin ta hopi sèn na pasashi awo si nan ta na Boneiru ku nan ta traha e ora ei nan ta traha ke manera nan ta gana nan sèn e ora mi ta kere bo tin ku hinka menos sèn den dje e ta posibel? O wak si nan bin traha kinan sigur e ta posibel i pa loke ta e ref di Kòrsou ya nan ta biniendo kaba men di bo ta mira nan ta bin esei ta riba petishon di e ref nan mes nan a pidi ayuda nan pasobra mester a tin hopi wega e wega grandi nan a. E wegrito tambe bo ora ta bira mucho pa nan. Ya nan ta hañando yudansa di Kòrsou tambe. Manera Luti ta bisa e ta bira mucho pa nan ku seis rèfli bo ta haña ku awoki ku kos kuminsá bo tin kuater pa sinku wega pa hal in plus hunga esunnan ku ta normal riba schedule e ora ei ku bo ke hunga nan tras di otro asina. Mester buska, mester amplia bo cuerpo di arbitro. Esey ta corecto? Si, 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 esey ta corecto. Y ta, digo, mi ta bolbe bisa riba peticion di arbitro lo mes, mi ta bisa cu nan por hende pa yuda nan, paso e e weganan ta bira mucho pa nan, anto ora bo ta bisa mester hala hende weganan, anto ora ta bira hopi cos, hopi peso riba nan ora. Lo tin un pregunta ferfelo, tin ora Ivis Rouse tambe ta hasi pregunta, pero den e caso ki mester sèn pa busca nan. Awor ami ta bisa por mishi cu receta di e ekiponan pa yuda paga of esey no ta para den yun regla, por of no por? Si, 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 tu por, pasobra e gasto di refinan tambe ku tin bai kita fe e entrada, anto e ta bai bira hopi, pero nos ta hasi nos best pa wak kon tòg pa por. Usa otro kanalnan pa nos por mira nan. Ok, ok. Luti, mi ta bai sera, nos a kombersá bon, pero mi ta bai sera pasobra ku e komunikashon no ta shen por shento, e ta blòk kibra kibra, pero danki pa a yuda nos i duna nos informashon i mi ta deseá fo'i djakinana bo mesa tur éksito pa nos muchanan di U diesshete den próksimo wega i tambe e e mucha muhénan. Bon, danki di parti di FNB semper nos tin pa duna e e bèrdat manera e bèrdat ta aserka nos i es p'esei nos ta ei. Ok, e ora ei Ludy sigui bo mesa sigui opservá bo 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 muchanan i laga nos bisa kumindá tur hende pa nos ei bandanan. Cuinda tobon, fresh, tur hende pasobra bo mes sa mi a busca nan pero nan ta druk bezig nan no por a atende cu cu media n'e momento ki. Pero anyhow como se bisa masha masha exito mes den e siguiente dos weganan. Nos ta sigui bosnan. Bon bon masha danki y nos lo haci nos best. Ok ok hopi bon dus. Danki Luti. Esei tabata Luti Shonan, presidente di directiva di FFB, caminda cu la duna nos algun detayes y algun informacion over di con nos U dieshetenan ta nos ta bayendo, tur cos ta bayendo bon y ya, jammer cu nan a sali perde prome wega, anto na Boneiru mi tin cu bisa. Ban mira shonnan, bo ta mira ku Ludi ta bisa riba e parti di físika nos ta kai chikitu, esei nos tin bai traha duru riba dje e parti físika ei. Anto si nos por logr'é nos a bole gana un punto atrobe ku nos ta bira mas mihó, pasobra kon ku bai bin bo físika mester t'ei ku bo ke hunga bala. Bo Glenn Albertina a bisa tur e partinan mi ta tene den programa, bo parti aerobico mester ta bon, anto cu esey ta bon di cu bo fisica e ora bo ta subi bo bo nivel caminda cu bo por wanta tur carga, anto e ora bo ta bay para pareu cu tur e e ekiponan, tur e hungadornan y tur e paisnan ke men di e ora ey ya laga nos bisa. Pa nos bira mion, nos tin bai train awor aki mas tantu biaha pa siman i e muchanan aki ta di mes nan ta bai skol i tin ku wak esei ta parti in de bon kon nan por hinka e parti den otro pasobra mi ta duna boso un ehèmpel manera un hopi hende no sa pero ta di historia mi bai bèk serka Ada Toppenberg ta un hungadó di SUBT na Kòrsou. Ada Toppenberg mi ta konosé hopi bon. Ada Toppenberg ta bin hopi Boneiru serka mi tio defuntu Toto kaminda ku ya nan ta bin nan bin kome sòpi piská ke kon ei. Anto e ta konta kon e ta bisa ku dus fe de tempu ei e ta bisa e muchanan djawo. Awor nos tambe ta sigui bisa e muchanan djawo. E ta bisa e tabata kore laga nos bisa dies ròntji pe. Pa su me persona, dies ròntji pa su ekipo ku ta SBT i e tabata kore dies ròntji, bon ami ta bisa dies pero tin ora mas no, tin bia e ta kue mas, diesinku, binti me pa Ken Ward, Ken Ward tabata nan nan entrenador, dus asina e tin tres tres pakiko ku ne ta kore dies ròntji o mas. Anto e ora ei Tata ta dun'é un kondishon enorme. E tabata bai gym. Bo sa e tempunan ei gymnan ta, bo mes sa, nan ta yena semènt den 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 bleki fèrf. Yena semènt den bleki fèrf, bo ta train kuné pa kosi peso. Awendia tin tur tipo di peso moderno ku nos por train. Kòrda bon shownan, ora mi bisa peso, no bai hisa shen kilo ku doshen kilo ku ko. Bo spirnan ta bo spirnan ta daña. Bo tin ku Train ku peso leve pero hasi e exercise mas tantu. Pasobra esei Glenn Albertina tabata bisa tur eseinan ku bo ta ku nos por siña di e parti di e deporte madre ku ta atletismo kaminda ku ne ta bisa einan bo tin ku drecha bo parti aerobiko kaminda ku en bes di bo kore shen meter den un kore bo tin ku kore laga no bisa sinku biaha 20. Anto bo por bolde tambe 20 biaha sinku, ke men di bo ta yega e shen pero riba intensisidat. Ke men di esei ta kosnan ku ta bon pa ki yama pa coachnan lesa e bukinan ki wak kon bo tin ku hasié, pasobra hopi biaha nan ta bisa si bo mester por hunga e bala pero ku bo tin kondishon shonnan bo bo ta bo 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 parti físiko ta chikitu anto awor ki me bo ta mira kon Luti ta remarká riba parti físiko pero esei no ta pa futbòl so e ta pa tur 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 deporte den vòli pasobra mi a puntra Glenn kua Parti di bo spirnan bo tin ku desaroyá, e ta bisa tal spir, tal spir, bo kuit, tur eseinan bo tin ku desaroyá nan dependé e e e parti di fòli, bo mester por bula haltu, bo mester tin forsa den bo brasa, ku bo ta hunga beisbòl, bo bo pia, bo heup, plus bo brasa mester tin hopi forsa, bo pòls mester ta fuerte. Pasobra bo ku bo pols bo tin ku draai e bala. Anyhow, shona eseinan ta tur ta kon ai ami a praktiká tur ki men di ta p'esei ta kos ku mi sa mi ta papia den esei. Shonan, nos a yega nos ora ku pa nos sera pasobra nochi te awor aki nos no por sigui bai mas. Ke men di nochi ta bini djis aki shonan, boso mester a prepará paso. Kos ta kayente dianan aki ku Nochi su programa. Shona masha masha danki te mañan ku Dios su poder. E e shonan. 12 ora cruz aki. Bo mesa tende ki spiranan stoma ta gruña, spiranan mester forsa. Anto ora cu ne cos ey pasa cu bo mester forsa aki, ha, cu cos bariga ta gruña, stoma ta gruña aki. No, nos tin cu cuminsa bay wak kico tin pa tira den dje pa duna nos e forsa bek. Tende ki. Anto esey ta unico caminda cu bo tin cu bay merdia aki ta seca. O mi ras, seka Omar, einan nan bo tin ku bai, pasobra einan bo ta haña e kuminda sukulentenan, einan bo ta haña e kuminda kaminda manera Randy ta bisa, bo ta keda yòn. Bo ta bisa mira su kara, bon, ami ami si a krusa bira grandi kawa ke men di Randy nan aki bo papia kuenta di mucha yòn. Wèl, kome pa bo seka Omiras pa bo keda yòn, shonnan. Awe nos tin. Dus Omira ta ofresé bo rabu di baka stobá, e e, esta bon, chicken cutlet, mira aki, ato ato, papaya stobá, ai no, mi ke men di, hombu, mi sa ku nan ta bende un un moximeti di e kona aki, un tiki, un tiki rabu, un tiki chicken, un tiki pap, dus papaya stobá, Bo mesa, den den Surinameonan nan ta bende e kos nan ta yam'é moximete, ke men di un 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 kuminda bruá manera nos ta yama aros bruá, pero nan ta trae ku karni bruá. Ke men di ku boso tin esei tambe, dale, mi kere! Bo tin sòpi galiña tambe pa sisti drecha e spirnan. Bo tin tambe bo ta haña tur esakinan sea ku aros. Aros blanku, aros bruin, bo ta haña batata fresku asá, batata fresku halá. Bo ta hañ'é blanku òf bo ta hañ'é ku e kor bèrdè ya den dje. Bo ta hañ'é ku pòpòi den dje. Bo ta hañ'é ku spinasi den dje. Muchanan, tende ki, dale kos ei no, pasobra e kos ta duna bo spinnan forsa no, ku bo ta skòp e bal ei, e hende fòlinan ta smash e bal ei no. Suna e beisbòl ta dal e bal ei kibra bate mucha wara bo kurpa ke men di e batata machiká ku spinasi ei bo por kome ku kasi tur e kosnan ku tin awe ku ta rabu chicken ku e den e papaya esei no esei mester ta fufunchi papaya si ta funchi o aros esei nos ta dal e kuné tambe so tin tur. Tur esakinan bo ta haña. Tambe bo ta haña e salada bèrdè. Bo ta haña tambe e salada herebé. Tur kos ku bo por haña, lokual ku bo ke, bo ta djis bèl Omiros na shete ochenta, binti ocho ochenta. Shete ochenta, binti ocho ochenta bo ta haña Omar, e ta trata bo pa bo haña tur esakinan. Ata tempi karnaval shonnan, karnaval ta den kurpa, kayente di karnaval, tumbanan a kuminsá sali, reina sali, prens a sali, ke men di tur hende tei nos a kla pa ranka sali ku nos ku nos marchanan na Boneiru. Tende ki, anto e ora ei bo mes sa e dianan den marchanan ei bo ta Bo ta preferá dal un barbecue. Anto e barbecue hopi bia nos a dal e ku galiña. Anto e galiña ei bo mester ei dje. E galiña ei bo ta wak e un kaminda bo tin pa wak e masha fásil mes na Boneiru ta seka win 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 webu na Punta Blanco Chicken Farm. Einan bo ta haña tres galiña pa solamente dies dòler shonnan. Einan bo ta haña ora bo kumpra tres galiña ei, ya bo tin seis pia kaba, bo tin seis hende por kome ei. E pechu bo ta traha un tiki salada tira den pan, oh es ta bon no. E lomba ku e kargantanan aki bo ta ke hala, bo ta sete na sopi. Mucha, mira aki, wara bo kurpa, dushi dushi e kos ei ta bai. Des esei ta win, win bo ta haña na numero telefon tres biaha shete sinkuenta diesdos. Tres biaha shete, sinkuenta, diesdos. Bo tin huntu ku nos tambe SSS Security. Bo ke bai karnaval? Bo ke bai wak marcha di karnaval? Bo ke bai jump up? Bo ke bai tur e jump in tur e in ku ku up nan ei? Mira aki. Bo ta djis pidi SSS Security, nan ta check bo cas pa bo caminda cu nada nada no ta pasa, ni un musca ta drenta den bo cas, asina bon nan ta mira bo prendanan, tur bo holoshi, renchi, cadena, television, radio, tur cos cu bo tin di balor den bo cas, pa yun hende no mishi cune, pa nan cria pia. Ey, bo tin un buki pa print. Bo tin bo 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 tekening di kas pa print. Bo tin yen kos pa hasi. Bo tin potret pa lap pa hasi grandi. Bo tin tur e konai. Bo por pasa na Obersi Groep. Obersi Groep esei ta sòru pa bo tur bo kosnan di di vergroting, verkleining, etcetera, etcetera. Ata. Kiko a pasa? Container keda pegá na Cuba? Ay no. Na Honduras camino muchanan ta container keda. Hesus sea problema. Bo ta pasa seca Rocargo Services. Bo ta yega na Rocargo Services, bo ta duna nan tur bo cosnan, location, informacion di di container, kiko tin den dje, gasto, tur cos. Mira aki, ta tuma nan ta tuma e gegevensnan y djis asina aki ata bo ta core bay di bo cas. Tende ki Boneiru bira druk awor aki bo ta riba camino bo a tarda un tiki bo ta yega cas telefon ta bay ring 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 mira aki hallo bon tardi Rocargo Servicen meneer of juffrouw su container ta riba waf e e esta bon no shownan Rocargo Services semper na bo ordo. Caribbean Dental Care, Caribe Dental Care einan bo por haña tur tur bo produktonan ku bo por usa, yega bo tin ku yega seka nan pa asina bo logra haña tur tur kos ku bo tin serka nan. I shownan natural tin diferente drenta kaba, tende ki bo ta hasi setenta añ, bo ta hasi sinkuenta añ kasá, Trinta aña kasá, bintisinku aña kasá, bo ta hasi bintisinku aña. Kiko ku bo ke bo hasi tende aki? Ku bo ke mira un vuurwerk show e dia ei masha masha dushi bunita mes. Bo ke mira shelu un tiki kla asina aki, ora ku un tin luna ei bo ta hasi shelu un tiki kla, un tiki zonido, bo mes sa. Úniko kaminda ku bo mester ta na Boneiru ta serka Rey Fireworks. Rey Fireworks ta sòru pa tur bo shownan na tur okashon ku bo tin di fiesta, anto shownan kòrda bon durante aña bo mester pidi e vergunning di entre shete pa seis siman. Ke men di despues seis siman lubidá bo tin ku pidi e vergunning entre shete pa seis siman promé ke dia di aktividat. Ke men di un luna i piku, un luna i dos siman, laga nos bisa, bo mester pidi bo vergunning. Si no, nan un dia lat, dos ora lat, nan ta nenga bo e vergunning. I shonnan, nos a yega te aki, te mañan ku Dios su poder. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shete or i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, biap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monsieur Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayo, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Mi sa cu bo tin un secreto, pero bo wowo nan a reda bo. Bo curason no por gaña, e ta convence mi di bo mirada. Cada bes cu mi cana pasa, ma nota bo ta kibra garganta, ma ki ora cu mi bira mira, no si pakico kita bista. E mirada kita un sotin, nos ta yam'e amor scondi, e ta kima mas fuerte cu un bela, saca cualke curason cu hera. E mirada kita un sotin, ta cana reda amor sin fin, ta pega na bo curason sin spera, nos ta yam'e amor scondi. Ta pone sonrisa riba mi cara, ta buta mi curason keda baila. Oh, oh, oh. E ta revela amor scondi. Bo banco amigu e ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. FCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti Boneiru su desaroyo. FCB, FCB. Nos ta mas cu un banco. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti libra sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta, media, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars 11 di februari. Nos edicion djawe nos ta hacié liber debi na e hecho cu nos invitado cu tabata e miembro di Conseho Insular Juni Wout pa motibonan imprevisto no por alcansa e ta bin djaweps. Dus djaweps nos tin Juni Wout, mañana nos tin web. Awe dus ora bo ta haña un yapa pasobra con cu bay bin mi no ta haña asina facil riba man. Un hende pa reemplasa ora un un invitado a pospone su presencia. Pero no ta nada pasobra tin asina tanto topico pa papia riba dje cu segun mi sinku dia no ta suficiente pa nos combersa. En. Unda nos kuminsá? Asina tantu kos tin. Konseho Insular ta di biahe na Saba Station. Nan ta bai fortifiká lasonan entre e tres islanan bes. M'a komprondé di frakshon di M 21 ku ta e úniko frakshon ku a lanta para bisa ku loke Sekretario di Estado. Ke hasi esta kambia akuerdonan ku supuestamente nan a sera aña pasá ku e promé e eks sekretario Van Huffelen entre otro pa loke ta trata representante di Reino e meneer nobo Szabó ke kambi'é. Algo ku mi ta haña hopi straño, pero mi ta kere ku Konseho Insular su problema ku hopi hende trese dilanti tabata ku henter, henter, henter e asuntu di kambio di Wolbes ku Finbes ei a bai den sekresia, porta será, si òf nò, mester papia ta habrí si òf nò, enfin ku de fakto akifó. Tin un, nos no sa eksaktamente kiko presis ta e, laga nos yama kiko ta karga henter e loke nan a yega na akuerdo kuné na de bill. Nos ta mira e resultado, pero kiko tabata e argumentashonnan ku diferente frakshon a trese dilanti no ta konosí pa komunidat di Boneiru. Anto esei mi ta kere tabata un omishon bastante fuerte di parti di Konseho Insular pa no a kompartí na tempu henter e proseso di kambio, den esaki kambio di artíkulonan den relashon estatal. Mi ta kere ku mester ta bon konosí serka miembronan di Konseho Insular ku un relashon estatal ku ta un deseo, un boluntat polítiko di un pueblo kon e ke goberná su mes, ta un derecho eksklusivo di pueblo. E no. Mi ta bolbe ripití, e no ta derecho di ningun polítiko pa sabí ke polítiko por ta, pa studiá ke polítiko por ta, pa akadémiko ke polítiko por ta, e derecho di outodeterminashon, esei ta e derecho di determiná Kon bo ke bo gobernashon bai, kon bo ke atministrá, kon bo ke goberná bo isla, bo komunidat, ta un derecho ku ta eksklusivamente i únikamente di e pueblo. Dus na momento ku bo ta mishi, sea ta nos aki òf Hulanda ta mishi ku e Laga nos bisa e resultado dje derecho ki, mi ta kere ku nos mester tin sufisiente madures, kurashi i forsa pa bisa ku e kambionan aki mester ta suheto na opinion popular i no na opinion, mi ta ripití, no na opinion di kasualidat. Ki mi ke men ku kasualidat? Kasualidat ta nifiká ku den polítika kada kuater aña nos tin un kasualidat di un grupo di hende ku pa kasualidat ta ser skohé pa pueblo pa representá. Nan no tin ningun garantia ku nan eskoho ta permanente, no tin ningun garantia ku nan eskoho ta duradero. No tin ningun garantio, garantia, ku nan eskoho ta basá riba loke nan a bisa pueblo ku nan ke hasi pa aki shen añ. Pues ta lógiko ku nan no tin e derecho i nan no por ni mag di asumí tampoko e derecho di di kere ku ta nan ta disidí kon kambionan tin ku bai den nos komunidat. Foral kambionan ku tin di haber kon goberná nos pais. E eror ei a ser hasí na 54, e eror ei a ripití na 86 ku salida di Aruba, e eror ei a wòrdu kometé na 2005, 2004 i 2005 ora ku Na 2004, Kòrsou, Boneiru, ku si mi ta ekiboká, ku a vota i el a ser seyá na 2005 ku votashon na Saba ku Stasia. Dikon? Pasobra nos a kai den e trampa di ku a disidí, no nos, a disidí na 94, sorry, na 54 a rekonosé pa promé bia ku e islanan aki tabata islanan ku ta tin nan propio poblashon, propio kultura. Nan propio propio tradishon, nan propio kustumbernan. Pa tal rason a trata e islanan separá. A bini ku Areglo di Isla, Eilandenregeling. Na 54 a elevá. Òf a konstruí un pais nobo den Karibe ku yama Antias Hulandes dor di pone seis isla ku tabata kai bou di kolonia hulandes pone nan huntu, di kual tres na isla ariba i tres na isla abou ku defakto kisas nan orígen di poblashon ta igual, katibu, pero ku en prinsipio no tabata islanan ku tabata forma ningun unidat for di nan nasementu. Tabata en bèrdat islanan, entidatnan separá. I esei a pone tambe ku tur mandatarionan ku vishon Tabata bisa ku ta difísil pa bo nos por a krea un nashon ku yama Nashonnan Uní. E tabata difísil un nashon, perdon, un Nashonnan Uní den, no Nashon Uní den sino Nashon Uní, pero un nashon ku yama Antias. Des un nashon Antias tabata difísil pa kria pasobra E seis islanan tabata konsiderá nan kada un riba nan mes komo un entidat ku nan propio outoridat, nan propio outonomia, nan propio kultura, nan propio kustumber. Dus nan no kier a wòrdu di mèld den un kos ku ya ku tabata eksistí, ku tabata tin ni kuadro den kual por a pone. Si e pone tambe ku politikonan grandi manera Michael Manley di Jamaica i despues Juancho Evers a kous'é a a a a kopi'é ku a bisa si bo kita for di e nashon un di e islanan e nashon no ta eksistí mas. E konosido seis kita un ta sero. Un ta Juancho a invertí, a invertí, invent'é. Juancho Evers tabata e prome minister di Jamaica ora ku tabata purba traha un Caribe di tur e isla di Caribe traha un nashon Caribense. A bisa si bo kita un un for di dje ya en ta funshoná mas. I e historia mustra tambe ku nunka e no a funshoná. Laga nos gewoon sera wowo sin pleita, sin bira emoshonal i kue realidat di bida. Nos kuminsá den parti nort di Karibe. Cuba ku Santo Domingo ta pegá ku otro. Tur dos ta papia spañó. Pero hamas nan a forma un nashon. Nan a keda islanan separá, Santo Domingo ku Puerto Rico. I asina nos por kue tur e islanan den e kuenka di Karibe Oriental ku nunka nan a forma un pais. Anto interesante ta den e bishita di Konseho Insular awor aki ku un di e motibunan ku nan ta husga pa nan a bishita Isla Riba, nan ta bisa e serkania, tene bon e palabra, e serkania di e tres islanan aki. Awel, si nos usa e palabra serkania, ta nifiká nos ta serka di otro. Mi no por komprendé ta ken a inventá E serkania entre Boneiru ku Saba, Boneiru ku Statia. Si bo bisa mi e serkania entre Saba ku Statia, si. Saba ku Statia ku Sint Maarten, si. Sa, Boneiru ku Kòrsou, si. Boneiru ku Ruba, si. Boneiru, Kòrsou ku Aruba sí. Pero asta e serkania ei aki bou i ai ariba, Saba Station, Sint Maarten, no por haña un, laga nos yam'é un guma, un lijn ku por plak nan na otro pa nan realisá ku nan tres huntu lo por funshoná mihó. Dus e konseptonan ku nos ta krea ideológikamente òf idealístikamente ta zona bunita, pero den realidat e no ta funshoná. Si sosodé un kos na Boneiru, kua ta e isla mas serka ku Boneiru mester mishi kuné? Ta Kòrsou tòg? Ta Aruba tòg? No ta Saba ku Statia. Pero nos no ta mira ningun esfuerso pa fortifiká laso, vínkulo, funshonamentu, Koperashon entre e tres islanan abou. Laga mi kue un ehèmpel. Un ehèmpel masha simpel. Abo ku mi ku ta skucha otro ta sali awe bai Kòrsou, si nos tin sèn nos ta kumpra kos na Kòrsou mas barata ku na Boneiru. Pakiko? Pasobra a krea entre e tres islanan Kòrsou i Boneiru tres sistema di duana, tres sistema di belasting, tres sistema di loke nos ta yama moda di paga, dòler, florin Kòrsou, florin kurasoleño, florin rubiano. Nos tin tres banko sentral. Anke esun di nos, esun di Hulanda. Ke men konsiente, anto esei pa mi ta e doló, konsiente nos ta ku e tres isla ku ta pegá ba di otro, krea muraya entre nan pa nos, mi no sa, pa broma òf pa tin goso òf pa sufri, mi no sa kon mi kua di nan mi tin ku usa pa tene nos separá for e otro. Siendo ku nos ta pegá ku otro. Nos ta ni realisá ku esei ta pasando ku nos. Nos no ta realisá, por ehèmpel, ku nos tin un kompania di transporte marítimo ku ta di famia boneriano lantá i establesé na Boneiru. Ku tin ku hiba container di kuminda i otro produktonan hiba nan Aruba òf Kòrsou promé, anto pa despues kue nan for di Aruba òf Kòrsou trese nan Boneiru. Nos ta di para ketu aparentemente. Ku ta puntra nos mes dikon i dikon nos no ta trese nan e mesun kompania pa trese nan direktamente Boneiru. Ora e diskushon start mes e ta krea aparentemente asina antagonismo ku rabia ku tirament di kos ta kari otro ku e meta ku e mester tin su tras no ta ni wòrdu sirbi mas. Entretantu, entretantu, nos na Boneiru ta yora i sufri pasobra preisnan di kuminda kompará ku sierto preisnan di kuminda na e islanan mas pegá den serkania di nos ta muchu mas karu ku nan. Anto mi ta kuminsá puntra mi mes ki ora nos ta haña e liderato ku riba e riba e término di vishon largu, e vishon grandi, no ta mira solamente kuater aña di su gobernashon òf di su liderato òf di su posishon, pero e ta bisa mi ke kontribuí di pone un fundeshi pa un desaroyo duradero ku si mi t'ei òf no t'ei e ta kontinuá. Ki ora nos ta haña e liderate òf ki ora nos mes ta sigui diskutí sano pa fòrsa? e liderato eksistente pa kuminsá pensa den e direkshon ei. Ku mañan ku mi t'ei òf no t'ei, loke mi planta awe mester sigui, e mester mehorá. Anto tin diferente di aspekto ku mi por trese dilanti. Nos tin años por ehèmpel, anto mañana nos lo papia riba dje, ku ta produkshon di koriente. Nos tin años, sigur un binti aña, ku a lanta e pensamentu pa bini ku produkshon di energia duradero, Pa bini ku produkshon alternativa di energia pa asina nos komo Boneiru por sirbi nos pueblo usando nos rekursonan natural na un manera mas efektivo i kuné baha kosto di bida mas mihó posibel. Nos ta logrando? Nos ta trahando den e direkshon ei? Mañana nos lo tende di e kompania web si òf no. Pero bo mes, nos ta, bo ta sinti ku nos ta trahando den e direkshon ei? Oyente bo ta na liña. Aló, señor Norwin Willem. Dal bai hoy. Mi ta skuchando e tema ta importante pasobra bo ta refreská memoria di nos tur aki. Ku aparentemente nos ke biba dividí, pero nos realidat mes den práktika pa biba tur dia riba e mundu aki, nos mester ta mas serka otro en bes di leu fo'i otro. Anto, lokual ku ta pasa ta ku abo tambe mester sa bon i hopi den polítikonan tambe mester sa bon, su nan ka ya i nan bai kaba, pero e problema di e. No ta yama e asosiashon, kooperashon, kon lo ke pone. E problema ta ta e figura ku pueblo ta pone pa dirigí e lugá. Esei ta e problema. E problema ta e polítiko ku pueblo ta vota p'e. Lo e bis'é kon manera ta. Pasobra pa pueblo por komprendé mi mas mihó ku ta e polítiko ta e problema. En bes di e polítiko wak interes di e pueblo, E politico ta sinta wak interes di grupo cu gremio cu sector. Anto ta asina e ta. Na Merca, awor aki ta mesun cos na Merca. Tur hende ta mira ki ta pasa na Merca. E e pais latino nan, americano aki, mesun cos. Tur caminda. Europa mesun cos. Tur caminda cu bo mira. Pasobra e politico no tin idea. E no tin un idea kico un pueblo tin cu sobrevivi y biba for di dje. Paso aparentemente cu e haya e poder, e por usa e poder ey pa enriquece su mes. Rond mundo ta asina e ta. Na Merca bo ta mira e hopi mas cla cu un dia cu Merca ta grita pais di libertad, pais di oportunidad, pais di tur cos, pero awor cu bo ta mira e pasobra e cos ta mas cu mi saca for di e pueblo. Mas miñon mi ta biba for di e pueblo. Pasobra ta den un presidente di Merca a yega bisa un bia mi ke sa ta Kennedy of Jimmy Carter a yega bisa mericano un bia pasobra ta la sinti den direccion cu Merca ta bay. Wak kico bo por haci pa bo pueblo en bes di wak kico gobierno por haci pa bo. Awor ora cu e pueblo ke haci cos pa su mes awor awor cu mi ta bay riba e asunto di Hans Els cu su ferry pa Boneiru. ASL ta bis'é ku no tin espasio pa asuntu di konekshon ku fèri ku Boneiru. Anto kaminda promé ku e promé transporte ku nos tabatin ta fèri. Anto anto topi biba den mundu di desparate ku polítiko. Pasa felis atardi. Ya. Awor Boy a bisa un kos ku tambe ta bon pa reflehá riba dje. E ta bisa e problema ta e polítiko. Anto e ta pordoná aparentemente e pueblo ku ta pone polítiko. Ami ta bisa net robes pa drechi. E polítiko no tin poder tanten ku e pueblo no dun'é. Ke men e polítiko ku ta sinta i e ta hasi segun hendenan kos robes òf alomenos ta hasi kosnan ku no ta na interes di e pueblo, Atrobe ta na man ta den man di e pueblo pa bisa ke ta kontinuá ku e tal maneho, e ta akseptá tal maneho òf e ta rechasá i e ta nenga e maneho. Anto den un pais democratico, cu manera nos ta, a lo menos segun e reglanan cu nos ta biba den dje, e tin dos manera pa hacié. E por warda ora cuater aña pasa cu el a duna oportunidad na e e grupacion cu el a sostene pa e huzgu'é, Bis'é tene, m'a duna bo pa bo traha na interes, bo no hacié, wel, mi no ta duna bo sosten, mi no ta continua cu bo. Of, meimei, esey ta democracia, meimei di e periodo cu el a dun'é, e tin instrumentonan manera radio pa duna su opinion, e critica, E trese su pensamentu dilanti, e tin korant ku e por skibi i e tin asta su so. Anto kere mi tin bia bo tin mester ta shende no. E por ta su so tambe por manifestá públikamente ku un bòrchi kaminda ku e ta manda e mensahe, kaminda ku e ta mustra ku loke ta sosodiendo den su komunidat. Den su pais no ta na bienestar di e di e comunidad. Dus e por, si democracia ta permitié. E punto ta, y ayera nos a papié pa loke ta trata nos idioma papiamentu, cu nos ta acepta e cos cu ta robes, nos ta promove E kos ku ta robes, nos ta asta kibra esun ku ta mustra bo ku e kaminda ku bo ta den dje ta robes. Asina fuerte nos ta defendé kos ku ta robes. Nos tin oyente na liña. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Señor moderador, un felis tardi, bon siman te ainda. E problema ku nos tin hopi biaha, nos tin oportunistanan ku ta purba bira polítiko siendo ku nan no sa kiko polítika ta nifiká. I manera mi a bisa tabata siman pasá, polítika bo mester sa di maneho pa bo dirigí un isla, un nashon o un pais. Hopi biaha nan ta primintí, nan ta lastra otro, bringa otro polítikonan sa ku ta polítikonan berdadero, pero polítikamente ora bo bai den historia nan ta keda hopi leu, señor moderador. I señor moderador tabata un polítika pa vários aña, den un kuarenta añanan pasá. i ku a demostrá e kapasidat i e maneho ku un polítiko mester usa komo un polítika. Aki na Aruba tambe ta mesun kos, ora mi papia, mi ta papia sin miedu, sin temor, ta meneer Orman di Madiki di Aruba. Aki tambe ta mes kos awor ki nan ku nos tin un prome minister ku ta un oportunista grandi, un señora ku ta sinta abusá di un pueblo i prinsipalmente ora ku nos ke papia di penshonadonan ku a traha pa nan pais, ta nan esnan ku a lanta nan pais, nan ta trapa nan manera nan ta haya ta bon. Manera m'a bisa tambe asuntu di loonbelasting, inkomstbelasting. E asuntu ora bo ta paga huurgrond ora bo a yega 77 aña kaba ta bai ariba bo ta drenta den ochenta aña nan ta abusa bo nan ta trapa bo si bo bai na finansas pa bo trese bo reklamonan bo zwaarskrifnan padilanti bo no ta tende nan ta duna bo reakshon. Ora ku sindikatonan ta reklamá, sindikatonan ku ta muchu mas grandi hopi bia ke polítikonan mes, polítikonan di taya, ora nos ta papia di polítikonan, nan no ta hasi kaso di e sindikatonan pasobra nan ta kere ku ta nan ta manda, ta nan ta doño di Boneiru, ta nan ta doño di Aruba, ta nan ta doño di Kòrsou. Esaki ta e problemanan ku nos tin. den e área di Caribe. Ora ku nos ke papia di polítika, nos ta papia di oportunistanan. Hendenan ka lastra otro, lastra hasta gezaghebber, awe ku nan ta sinta komo polítiko, komo mandatario, duna nan chèns pa nan traha pasobra ta awor nan a sinta, ta awor nan ta den gobièrnu. Pero tur e binti aña ku nan ku nan a kritiká, nan zòrg pa nan a bira un polítiko ku tin maneho pa traha pa nan isla. Mi bon amigo moderador, danki pa e spasio, un felis atardi, tremendo programa pa orienta y pa educa pueblonan na henter mundo. Un saludo, un abrazo. Danki, señor Orman. Wak, mi ta, mi no ta pretende ku mi tin tur sabiduria den, den kas. Mi tambe ta siña ketu bai. Pero mi ta siña for di na mi mezcla experiencia, conocimento cu bo ta topa. Enton den mi area mi ta mi ta hopi envolvi por ehempel den e caso aki den sindicalismo. Enton mi ta mira un desaroyo hopi positivo den sindicalismo. Pakico? Pasobra mi ta mira cu si bo plantia un vision cu bo ke alcansa, E ta e ta e bo ta logr'é den un dia, pero si bo splika e vishon i hende komprondé, bo ta haña hende kana ku bo pa logr'é. Anto ora bo ta bo ta nan hende ta kana ku bo pa logr'é, e bunita ta e no tin pago, un ta sèn. Ta e pago. Un ta gana un salario ta e pago. E pago ta pago ta ku tur dia di nobo bo ta mira un adelanto den konsiensia di hende pa purba di realisá pasá i konosé ken e ta, kon e mester aktua i ki derecho i deber e tin den bida. Anto esei ta sindikalismo, nan bisa den korto spliká. Den gobièrnu nos tin, mi ta tin siman pasá aki na Angelica Cecilia dilanti, un señora ku tin tur konosementu, tur eksperensia, Tur skol pa loke e ta hasi. El a splika tambe ku su manera di ta ta tal forma, dus pa mi ya kaba mi ta pone esei un banda, mi no ta laga esei influensiá mi, solo bisa mi ta hende direkto e ta, e ta bisa bo loke loke e ta kere, si abo ta konsiderá esei arogante ta bo asuntu, no ta su problema, ta di bo, ta bo tin un problema, e no tin e problema, e ta bo tin e problema. Ta bai pa e kontenido. Na momento ku el a kuminsá awor aki ta duna indikashon, m'a bis'é tambe sòru komuniká, sòru planifiká pasobra e seru di trabou ku tin bosan dilanti ta enorme. Boneiru anto enden mi ke ta super super honesto ku tur gobièrnu, sin a papia di esaki, ku tur gobièrnu, e forma. Ku polítika en general na Boneiru a brasa un situashon nobo na Boneiru sin tabata prepará p'e, ta eksigiendo su preis awe. Pasobra si bo a prepará p'e, Ta nifiká ku bo ta lo bo tabata sa for di kua huki e bientu lo supla, lo bo tabata sa ki ora tin zuiderwest òf ki ora lo por tin zuiderwest, ki ora bo tin ku prepará dam, ki ora bo tin ku traha, lo bo ta prepará p'e. Nos no a prepará pa nada. Nos loke nos a hasi tabata purba. Di mustra mundu ku e eskoho di nos lo a hiba Boneiru riba un plano ku lo a drecha, tende bon ki mi ta bisa, ku lo a drecha bida ku ta bienestar i kalidat di bida dje boneriano. I nos mester ta onesto, nos a frakasá. Nos a frakasá. Nos a kere ku dor di habri porta, mi ta lubida e palabra nunka mas, anto esei no ta pa akusá e diputado ni e persona en kuestion, pasobra e tabata konvensí di dje i el a traha p'e tambe. E ta víktima awe. Pero el a traha p'e sí, e tempu ei. Mi no ta lubidá nunka ora el a bisa ku e sistema nobo lo nifiká ku porta di shelu lo habri pa Boneiru. Abundansia lo basha riba e isla akí ku Dios ta pidi pordon. Entonces a krea den mente di e hende ku e mes tin ku sinta numa na banda i warda tur kos bin basha riba dje. Manera Chin a kanta San, buska e kantika ei, San Antonio. San Antonio bin basha sha. Sin prepará e pueblo ku den e struktura nobo ke ta bai, ku no ta un struktura kaminda su ruman ta yu Kòrsou, e rubiano, e hòmber di Sint Eustatius, e hòmber di Saba, e hòmber di Sint Maarten, ku ta komprondé, asta ku ta malkri'é. Pero cu ta bini un grupo cu nan manera di actua ta rigido. Nan manera di actua ta regla y ley. Si bo no por biba bao di regla y ley bo ta fo. Mi ta duna un ehempel masha simpel pa hende comprende. Masha masha simpel. Ley di onderstand. Ami ta komprondé ku onderstand ta pa un hende ku no por traha, pa ekis motibu, e ta pèrdè trabou òf e ta sufri di un malesa, pero tin hende ta kere ku onderstand ta zomaar bo ta hañ'é. No, e ámtenar sintá na e lokèt ku ta atendé bo, bo petishon, ta bai investigá. Si e mira ku bo ta bo ta traha ku krewa, e ta bisa tene bo tin forsa pa traha. Si e mira bo ta traha kòki, e ta bisa bo, pasei ta e lei hulandes, e ta bisa tene bo tin otro forma pa gana aña un entrada. Dus, kuminsá purba esei promé. Nos tabata kustumá pa nos ta mas easy ku otro. Mi ta duna un otro ehèmpel. Mañe awe meinta. Vakashon. Tin kompania ku na desèmber, bou vakansi, ta bisa dos siman mi ta sera. E trahadó ta bisa si, pero bo por disidí pa mi ki dia mi ta haña vakansi. No, e ta disidí pa bo, su kompania no ta traha e dos delaste simannan di aña. Pero e ta paga bo tòg. Bo ta bin traha, pero e ta sigui paga bo. Bo no ta bis'é, Awel, ami si ke sigui traha. No. Dus, tin kosnan ku nos mester komprendé ora ku nos ta drenta den e struktura no. Mi ta papiando riba tereno laboral, pero asina tin riba otro tereno hopi kos mas. Nos ta drenta den un struktura ku ta kai bou di un pais. Rumannan ku tin mi sa kuantu aña di desaroyo. Mi ta duna un ehèmpel mas. Na Hulanda ta masha masha in ku bo tin un garashi meimei di bario. Kaminda bo ta drecha auto, bati bleki, saka sla, i nan mei bo ta spuit auto, manda gas di verf riba bisiña. Nos tabata tolerá pasobra nos tabata biba huntu. Awor, pa Hulanda a saka e idea ei for di den e bario a dur'é trinta, kuarenta aña. No solamente pa hendenan komprondé ku no tin mag di pone garashi i spuitmentu den bario kaminda hende ta biba, pero nan a pone fondo tambe disponibel, plus nan a krea un área ku infrastruktura kaminda ku e hende por a bai poko poko muda sali for e bario a bai nan, anto limpia e bario for di e aktividatnan aki. Seka nos, nan ke hacié den un tiro en ta bai. Si mi cu e Santa Clara a crea Santa Claria pa industria pisa, pa saca industria pisa for di den barionan, tramen di bloki, etc. Pero e pregunta. A prepará Santa Clara pa risibí industria pisá? No, tòg? Kie ta e konsekuensia? Ku ni e kaminda pa bai Santa Clara ta drechá. Un tin awa. Segun mi tampoko tin ni koriente. Ku otro palabra, nos a hasi diferente kosnan sin ku nos a planifiká adelantá kon den aña, den tempu, kon nos ta yega na e resultado final. Anto, aparentemente nos no ke siña di esei tampoko. Nos ke sigui riba e mesun. Anto esei sí lo bira desaster pa Boneiru. Pasobra dia ku nos hasi e sistema ei, Boneiru ta tin 10.000 hende. Boneiru ta bayendo pa 30.000 hende. Bon por bon por dirigí Boneiru, organisá Boneiru di 30.000 hende e mesun sistema ku bo a dirigí Boneiru ku 10.000 hende. No ta bai. Simplemente bo ta krea kaos. Oyente bo ta na liña. Feliz tardi nochi tambe bo radio oyentenan. Buena nochi, e locual cu nochi a splica hoy tocante di compania, manera mi ta spera locual cu mi ta bay splica aki no ta afecta nuebe compania den barionan. Wak, hopi bia e tin un molester den hopi sentido. Wak, un persona por ta ta traha guarda nochi, por ta den bario, por ta yama un compania, nan ta cuminsa keda bati cos, ke men e persona ke drumi sosega su cupe no por drumi, bo comprende? Wak, nos ta papia cuenta di geluidoverlast hopi bia bay bay Hulanda. Awor bia pasa, bo ta bo ta reclama un boneriano cu ta canti awa, cu ta bende un par di pastechi simplemente pa e gana su cent. Pero un gobierno si ta acepta den bario pa tin tur locualnan cu ta cay bao di companianan cu tur eseinan, anto nos ta hanka af tambe over di e siguridad tambe cu bo ta haña magnitud cu tur esei riba caya, bo sa cu bo tin muchanan cu tur eseinan cu no mester pone atencion riba e cosnan. Hopi camindanan ta daña, camindanan ho nos laga con nan keda bo sa acomodor cu bo tin heavy equipmentnan cu ta taire cu ta. Hopi ke nan tin tantu peso ku ta daña tambe kamindanan ora tin awaseru ta kai lodonan ku ta tene kaminda ku ta haña hopi kaminda ku tin hende grandinan ku ta biba banda den terenonan i bandanan ku tin problemanan pa pasa mento ku tur esei tambe ku kiko gobièrnu ta hasi pa pa drecha e situashonnan esei mi ke trese dilanti danki bo den de nochi. Shen shen. Esei atrobe tambe ta un parti di e konsekuensia atrobe di a drenta un struktura sin tabata prepará. Un di e maneranan di di bon gobernashon ta ta prinsipio di igualdat. Si bo ta si bo ta supervisá i mantené lei pa e e kaso ku el a bisa di e shon ku ta bende pastechi ku e mester ta registrá whatever ku lei ta preskribí anto aya banda bo ta sera bo wowo òf bo ta kijk door de vinger pa ora tin molèster den bario Ta nifiká ku bo ta mal goberná bo isla. Dikon? Pasobra e meneer ku ta bisa aki ta demostrá esei. E komo siudadano ta mira e desigualdat. Ata e ta mir'é, ta bash'é ta tres'é. E ta bisa bo, Ba kore ku mayeye, pasobra pastechi e ta bende sin ta sin ta regulá segun lei, pero ba laga djo banana si Ku su ku ta molestiá hende den bario. Djo sa ku djo banana no ta esun ku ta vota pa bo. Des bo mes ta krea den bo pueblo e sentimiento di desigualdat, e e sentimiento di inhustisia, e sentimiento di ta unfair, ku bo ta trata tur hende igual pa lei, i pa lei tur hende mester ta igual. E kuchú dje karnisero ku ta kòrta e kabritu no por zigzag, so e ta daña e karni. E mester kòrta stret. Ora ku e shon ta pone e pia dje kabritu e ta yii, yii, e ta kòrt'é na blòki nèchi nèchi. Si e zigzag, e karni ta bula tur parti kaminda pasobra e kuchú no ta bon di stèl. Oyente bo ta lia. No Win, bo sa kico e jovennan a di semper duna e politico, pero e bendedor di pastechi si ta dor ya dos placa e ta gana en di semper duna e politico. Rond mundo ta asina ta, ok? Ya, pero loke ta, si, pero e bo mira, ata esun cu ta fortifica inhusticia. Dus loke boy ta haci aki ta eigenlijk ta maldad. Pasobra e loke e ta bisa tene, paki bo ta bringa kontra inhustisia? Rònt mundu ta asina ta tene, ma yeye, sòri, abo lo keda semper un desgrasiado, abo semper nan lo abusá di bo. Trahadó, tene, paki bo ta maba bo kabes bai sindikato? Keda ei bou, laga nan bati bo numa. Ta esei boy ta bisando. So rònt mundu ta asina. So dòr ya dòs plaka e ta gana. Bo sa komprendé ki mi ke men ku mentalidat di nos mes hendenan ta fortifiká ku e abuso i eksplotashon ta keda kontinuá pasobra nos mes hendenan ta asta nan ta kere den dje. E loke Boy a kaba e bisa ei, pa Boy eksplotashon di hende ta su religion. Si boy ta na mando mañan, e ta hasi pió ke esun ku ta hasi awoki. E manera el a kai papia ei, e ta hasi pió. E ta kue e komportashon di e eksplotadó hasié di dje. Pasobra dikon? Pasobra el a mira Ku ora ku e hende wòrdu eksplotá, e hende ta akseptá, dus e tambe ta sinti, si ora ami tin mando, mi ta bai hasi mes kos, pasobra tòg ta asina ta rònt mundu. Come on! Kon nos por hasi biba ku ku den formanan aki? Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi papando ku sap. Bo ta keda berguensa nos no tin un mashin pa bari kaya ah anto Wak, no te tin mas ora si. Ata nan ta duna bek contract pa kap rama, duna bek contract pa bari riba kaya anto no. Mas ta danki, mi ta tende bo. No. Atrobe consecuencia di no a prepara. Ora nos a crece, mas kaya, mas trafico, mas shushamento di kaya, pero no a prepara Selibon, bo ke yam'é, òf otro hendenan pa bai fangu loke nos ta bai topa. Te ta ta dos dos kos tin, si bo ta meskos un computer, loke bo hinka den dje ta saka aki banda. Den desaroyo di un pueblo tambe, loke ta bini na porta di Boneiru, bo mester ta prepará pa fang'e ora e ta riba Boneiru. Paso si no bo ta laga drenta na porta, anto despues bo ta man na kabes, paso bo no sa ki kon bo handle ora tur kos ta riba Boneiru. Dus bo bo mester a traha un maneho ku segun hende ta drenta Boneiru, fabrika ta drenta Boneiru, outo ta drenta Boneiru. Mi ta disi un ehèmpel, pakiko no ta no ta bisa stret para importashon di outo? Mi ke pa un mandatario bisa mi dikon no por bini ku un stòp di importashon di outo. Nos no por karga mas outo riba e kareteranan aki. Dikon no ta bini un bisa ten stòp ku importashon? Bo ta bai tene, si, bo ta pèrdè, hende ta pèrdè trabou. Un ta bai pa mi stòp negoshi, ta bai pa bo tin un maneho kon bo ta handle kuné. Awor bisa mi no, Boneiru ta merkado liber, nos ta parti Bone Kòrsou Hulanda, na Hulanda ta merkado, awel mi rumannan laga drenta numa, la mi ta duna ehèmpel atrobe ku nan a kabi manda pa mi kinan. Groothandelprijs pa webunan produsí na Boneiru, kòrda den lei e ta pará no, segun nan ta manda mi, anto un sierto peso. E mester ta 5,35. Pero ta pará tambe groothandelprijs di webunan ku no ta produsí na Boneiru, mi ta papia di kleinhandel, pasobra na masha dia nos ta mira groothandelprijs, e mester ta shete dòler, si e ta shete shei trinta gram òf mas. Aparentemente tin pakus awor aki ta bendiendo e webunan ku no ta di Boneiru pa nuebe piko dòler. Awo ama bisa e meneer ta ki bo ke mi hasi? E meneer ta bisa tene huevo bira karo ta skars mi ta probecha si bon ke mi bende asina mi no ta mi no ta bende huevo pero awo mi ta puntra huevo paki bo a traha e lei anto oyente bo ta na liña. Si, ami trobe secretario. Bo toca un bon punto wey tocante auto cu tur eseinan. Wak, pa cuminsa. Bo no bo struktura di e sistema di e parti ku bo tin e kamindanan, bo ta pone na moda di bisa bo por traha kuantu rotonda ku bo ke. Ta sucede asina, bo por traha kuantu rotonda ku bo ke, pero si bo no tin kaminda dòbel, bo ta keda haña bo ku e pegamentu e sistema di kamindanan ku ora bo ta haña bo ku outonan, mas tantu outo ta bin ku tur eseinan. Bo komprende? Esei mi dilanti. Danki. Ta korekto. Un bia mas, bo desaroyo. Di bo pais mester kana pareu ku bo provishonnan ku bo ta traha, si no bo no por, si no bo ta pega. Wak wak loke Angelica a trese dilanti, e tin dos problema grandi su dilanti. Anto un tin, mi mi ke tende mes hende yama i bisa mi, mi kaya tin tantu aña, paso mi ta por mi por menshoná bòshi kaya ku no ta drechá. Su problema ta dos, òf e, kualke diputado. Un ta eksistí na mundu, tende bon ke mi ta bisa, na mundu, ningun desaroyadó di un proyekto di bario traha un bario sin promé e pone e infrastruktura. Anto na Boneiru nos tin ehèmpel pa prueba esei. Sabadeko ku nos ta mira ku ta bario di hende ku plaka, un ta pasó ta ku hende ku plaka e tin e ta nèchi no. Pero ta un eksigensia den lei ku promé a traha e promé kas e desaroyadó mester a traha e infrastruktura, kamindanan, kon ta yama e kos ei, e nesnan, esunnan kaminda bo ta kue koriente, par di lus etsetera. Nos tin e proyekto di Dilanti di APFO su gebou na Yatobako ku tabata di pensioenfonds. Te in, segun mi awor nan a kuminsá traha kas. Ta tin un tempu ta tin ni kas ariba, pero e infrastruktura tabata traha. Nos tin Republiek, ku eksepshon di e ka, e kaya ku ta ba for di seru di di Republiek bin sali te na na kaya Gobernador Debrot ku a keda di tera. Un dia lo mi konta bosan kiko ta su storia. Den Hato tin un tin un proyekto privá. Tur proyekto ku Fundashon Kas Boneriano a traha, na unda ku el a traha nan? E mester traha infrastruktura. E úniko kompania privá, mira e bon ku mi ta bisa, privá, ku tabata parselá tereno na Boneiru sin traha infrastruktura promé yama Gobièrnu di Boneiru. A sona straño, no? Kompania privá ta yama gobièrnu. Sí, pasobra ora gobièrnu ta traha kami, ora gobièrnu ta traha proyekto di kas, en ta traha e komo gobièrnu dibi kubo. El a bira e ora ei un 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 e ta aktua den esfera privá. Pero dor ke ta gobièrnu, anto gobièrnu su ta un instituto polítiko, e tabata laga polítika dominá henter e situashon, anto e ta duna tereno numa, traha kas numa, pero no tin niun infrastruktura. Anto despues ta bay wak kon ta drecha infrastruktura. Ke konsekuensia ku un gran parti di hopi di e proyektonan kaminda tin bario traha no tabata ta kamindanan asfaltá. Ke men esei ta un un komo bisa un problema èkstra. Dus lòs for di hecho ku kualkier gobièrnu ku sinta mester rehabilitá Kamindanan bieu ku pa falta di mantenshon a bai atras. Nan mester traha kamindanan nobo pasobra a traha barionan sin kamindanan ku infrastruktura. Nan mester mantené kamindanan di tera ku ta dirigí na kuminda pa bai por ehèmpel na na chicken farm te na Washikemba ya. Ta ta gobièrnu su ta tereno públiko gobièrnu lo mester mantené. Dus e e e e problem anto a bini mas kas e nan a bai traha kas den kunuku tur ta reklamá ku pa nan yega nan kas ta ta doló. Dus e problema a bira inmenso pa loke ta trata infrastruktura. Esei ta un. E di dos ta kas. Kon bo ta kere? Laga nos ta honesto ku otro. Si na 2010 nos ta tin 10,000 hende ta biba aki, anto e tendensia bo ta mir'é, pasobra ta bo ta mira bevolking, ta bo tin burgerlijke stand. Bo ta mira ku CBS ta ta produsí pa bo tur aña ta bisa bo Boneiru ta kresiendo pa aña ku mil hende. Bo por hasi un kalkulashon ku mil hende kuantu famia esei ta nifiká. I si bo sa kuantu famia mil hende ta representá, bo sa kuantu kas bo mester. Pasobra hende mester biba un kaminda tòg, no den kueba nan ta biba tòg. Awor, a laga tur esei bai, a laga hendenan ku sèn ku si ta sabí kumpra tur kas ku tin na Boneiru. Anto ora ku tin skarsedat di kas, e preis ta subi. Paso gusta òf no gusta lo bo tin ku pag'é. So bo bo ke un dak riba bo kabes. Dus prijs di kasnan a bai sky high, hür di apartamentonan a bai sky high. Anto awor despues dje sinku aña ta bay puro, te recorda bon kico Angelica a bisa kinan, un lista di 1700 hende riba ta wardando cas. Anto, anto el a papia, mi ke hari pa no zona cu mi ta ridiculisa, e ta, e ta, e ta bisa cu un cierto orguyo, nos ta bay duna 65 cas, 65 tereno. Anto nos a baha 85 hende fei cas cu no tin mester tereno mas. Ke men di 1700, 150 ta afo. Ke men ainda pa sobra 1550 hende cu ta wardando un cas. Ben Oliano, Fundacion Cas Ben Oliano, un ta cla ainda cu su 525 cu el a traha na Hato ya. Dus. Bo mester un manera rápido pa bo bay traha mil kas den e próksimo sinku añanan. Pero pa bo traha mil kas, bo mester tereno, bo mester infrastruktura, dus ta un bòshi di plaka bo mester. Pero esei ta bole ilustrá ku e desaroyo a kana bai laga loke nos a prepará p'e. Skol, Nina sinta serka mi. Falta dos, dos skol mester wòrdu traha di nobo. Koral ku Pelikaan. Plus mester traha mbo. Skol ku ta instituto, natural skol ta edifisio, pero loke ta sosodé den e skol ta sumamente importante pa desaroyo di nos isla, pa futuro di nos isla. E edifisio no ta ei i pa kolmo loke ta sosodé paden, dus loke ta preparashon di e muchanan, nos ta tende, skucha bon, nos ta skucha ku 52 por shento di nos forsa laboral, di nos hendenan ku ta traha, no tin diploma. Ora mi bisa esaki no ta pa no ta pa tenta, no ta pa critica, pero ta pa alerta cu nos ta den un situacion bastante ferfelo rumannan. Pasobra si 52 por ciento di hende di nos no tin calificacion pa traha, ta nifica cu nos ta creando y nos ta alimentando pobresa den nos isla. Pasobra e meneer ku e jefrounan ei no por gana mas sèn ku ta minimum loon. So e doño di trabou bisa paki mi mi por paga nan mas, pasobra nan no ta kalifiká pa mi paga nan mas. Pero nan sí ta bisa bo komo sindikato, tende mi tin binti aña ta traha riba minimum loon. Ma ma si bo ta tin niun diploma ki mi hasi awo? Dus mi ta mi ta tende ku ta prepará pasobra mi ta tende si ku ta bin mas hotel ta bin mas trabou ta importá nuebe shende ta pidi pa bin traha riba nos isla kon ora nos ta kuminsá prepará natural bo por hasié di un dia pa otro prepará pa tuma over. So si no nos tin keda ku imigrante ok. E ora e otro problema. Si bo kere ku imigrante no ta problema no ta atrobe no ta kontra imigrante so imigrante ta un forsa super positivo den desaroyo di un pais pero si bo no balans'é bo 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 e ekonomia ku bo ta traha no ta sirbiendo bo pais bo pueblo outóktono. E ta sirbiendo otro comunidadnan. Cu ami como sindicato no tin problema pasobra pa mi no tin frontera. Trabou ta trabou, unda mi traha. Traha na Noordpool, Zuidpool, West, basta mi gana mi pan riba cada dia mi por cria mi famia of mi mes. Pero si abo como gobierno ke mantene bo cultura, ke mantene bo tradicionnan, bo mester tin un balance asi den bo konstelashon di bo poblashon. Si bo poblashon outónomo, outóktono, ta bira minoria, bo ta bo tin un problema. Paso si aweró bo bisa, mi ta duna un ehèmpel pa hende komprendé, bisa ta papiamentu mester ta idioma natural, pero si sali bisa si pero ta ochenta por binti por shento di hende so ta papia papiamentu, kon ki bo ta kontestá? Ki bo ta kontestá? Ku otro palabra, mi ke sera e programa djabe ku esaki. Mi a duna diferente tips. Natural, kada un mester bai mas profundo den dje. Konsider'é komo kuminda pa pensa. No biba pa biba so. Nos tin un pais, nos tin un responsabilidat pa karga. Nos ta huntu riba e isla aki. Nos ke tur hende bon. Nos huntu ke konstruí un Boneiru fuerte, sólido, ekonómikamente fuerte, ku sosialmente por yuda esnan vulnerabel pa nan tambe biba dignamente. Dus mi ta papiando di mucha hendenan ku desabilitashon, penshonado i hendenan hendenan ku si penshonado ku nan tambe por biba un bida digno i esunnan ku ta traha por haña un entrada desente pero huntu nos tin ku analisá i huntu nos tin ku kana un kaminda pa nos yega nos por nos por basta nos laga meskini meskiñes un banda purba. Ban purba, ban purba ban seta dos aña sinta huntu, mira e problemanan manera nan ta, enfrenta nan y huntu busca solucion pa nan. Te mañan, cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.